Begitu mendengar warga Kota Seribu Sungai mengalami musibah, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin langsung mengambil sikap dengan mendatangi warga di kawasan Jalan Kuin Selatan, Gang Muslimin, Banjarmasin Barat, malam Senin 24 Mei 2020, bertepatan dengan malam Lebaran Idul Fitri 1441 Hijriah. Begitu mendengar warga Kota Seribu Sungai mengalami musibah, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin langsung mengambil sikap dengan mendatangi warga di kawasan Jalan Kuin Selatan, Kelurahan Kuin Cerucuk, RT 06, Gang Muslimin, Banjarmasin Barat, malam Senin 24 Mei 2020. Politisi Partai Gerindra ini pun membawakan sembako wan pakaian baru lantaran seberataan harta benda wan pakaian mereka habis dilahap si jago merah bertepatan dengan malam Lebaran Idul Fitri 1441 Hijriah. Suni, salah seorang warga korban kebakaran, wayah ditakuni Prima TV, mengaku sangat bersyukur mendapatkan bantuan dari salah seorang wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Dengan adanya bantuan ini, ujar Suni, membuat keluarganya sedikit bisa melupakan musibah yang telah menghabiskan rumah mereka. Alhamdulillah ada bantuan dari Haji Amin. Ini akan bersyukur ya. Sedangkan Mariam mengucapkan terima kasih atas perhatian wan bantuan yang begitu banyak telah diberikan oleh M. Yamin, sehingga keluarganya bisa merayakan momen Lebaran bersama warga lainnya. Mariam berharap ada bantuan dari donatur lainnya agar rumahnya yang telah habis terbakar bisa berdiri kembali. Bangun rumah. Bangun rumah. Kalau kawa secepatnya. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin berharap bantuan yang diberikan akan bermanfaat wan berguna. Apalagi mereka wahini harus menumpang di rumah tetangga lantaran rumah wan harta bendanya habis terbakar. Ini kami bisa berkunjung ke warga korban yang mana kejadian kebakaran malam hari raya. Jadi kami bisa sedikit dari pribadi ulun memberikan bantuan berupa sembako, beras, dan juga ada pakaian baru, pakaian kaos baru, ada juga pakaian daster untuk ini, dan juga ada mukena dan sejadah dan sarung lah ya. Yang mana juga itu mungkin karena kalau dilihat tadi kondisi kebakaran dua buah rumah ya, tiga buah rumah ini yang dua parah sekali ini. Jadi malam ini kami memberikan bantuan sedikit. Mudah-mudahan ini menjadi berkah buat kita semua, dan saya secara pribadi dan ulun secara pribadi juga ikut turut bersuka duka cita atas kejadian kebakaran ini, namun juga berharap segeranya dari pemerintah kota bisa memberikan saluran bantuan yang dibutuhkan korban kebakaran pada malam hari raya tersebut. Karena kalau dilihat kondisi rumah kan hampir habis dan beliau juga sekarang ikut di tetangga lah ya. Jadi mungkin pemerintah harapannya bisa segera mungkin untuk menindaklanjuti agar artinya rumah tersebut juga bisa dibantu karena teknisnya untuk bisa berlindung lah, tidak kehujanan dan kepanasan nantinya. Harapan kita. Musibah kebakaran yang terjadi pada dini hari Minggu 24 Mei 2020 ini telah meluluhlantakkan tiga buah rumah, dua rumah rusak berat wan sebuah rusak ringan.